Guys, oh. Agad mapis guys. Awa guys. Awa kayo guys, oh. Awa guys akong agi guys, oh. Hindi lalim mga wagkagang guys. Oh guys. Alam kayo guys. Oh guys, pagkuhaan ni guys. Oh guys, ah. Oh guys, puno ng ilok na guys. Pero sangko na guys. Pero jud. Karon guys, kaya tig video sa tuwa guys. Aw. Ayun na guys, awa guys. Pagay guys, kipa ako guys. Pagay guys, sakit man dai guys. Hahay. Ayo pag paakon mo ani guys, ayo lang ilihok guys. Kay pag lihok ko ninyo guys, mausog ni pag-ayo guys. Lang ipiton pag-ayo. Sawa pa masanay ani guys, sakit gid pa akong guys, pero masanay na kay so ano. Problem gid kay guys, oh. Awang ilok na guys. Awang agi na ako guys, oh. Payas-payas ng taon guys. Pulo na ni guys. Kalawom bid guys. Kita ob na. Hunas sa mangod guys, basta hunas mo kuyog sa ilawom. Rug taob guys, mababaw na guys kay mo apa mong tubig. Uban sa taas guys. Lawom kay guys, pero okay ra guys. Basta makuha lang guys. Hawa guys, sa kalawom guys. Oh guys. Okay kayo guys. Pero napak-anta guys. Okay guys, kaya na giputol akong kamot guys. Oh guys, kalawom guys, oh. Kuha guys, oh. Yatay guys, itang lawom guys. Naong agi na ako guys. Payas guys, oh. Itang lawom guys. Kumaor to guys, kaya mangita na putog laing banga guys.